Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. KHDA ingdeng ingkoi kechok Hamren Karbi Lammet Amei asai hem alongsi arni kangthim Karbi Honghari Dhorom Amei aphuthak chingki chethan padoponji. Karbi Honghari Dhorom Amei KHDA aro arim song 150 sose do pen bang 5000 armu pachingrumsi Karbi Honghari Dhorom Amei kacheraikomji aphan chingki chingvai ingdeng ingkoi kechok talondunji. Karbi Honghari adhorom hako pen kevangbom along Karbi Anglong atok ano kedo-an setame isivet kedo thekji anparta Honghari adhorom kirim pen akaprek adhorom kidun kekhang pen Karbi adhorom jutang jubat pindeng sumpot kachingthang kapechanji aphan akemang pensi sengponlo. Aningkanvang nangtalonbom vangbomsi pining ningkan 2025, ingdeng ingkoi kepleng Hamren rongsopi, Hamren Karbi Lammet Amei, KLA asai hem alongsi adap porphai 5 pen chingrumsi karkli kaphejo jasemet Hemphu vojon thom karkli ajaimek kedeng pensi arni kangthim Karbi Honghari adhorom kopusonsi kapangtang pen kedo kethirthipji ma aphan bidi sore chipi pen chingki chethan padoji. Ingdeng ingkoi KHDA ameipi katalonponji aphan Hamren Karbi Lammet Amei HKLA along executive meeting padoponsi katalonponji aphuthak KHDA tiripi Working President Chandra Sing Kro anparta KHDA tiripi bidisar Sikari Kathar pen pherangke athengno lamthe chepaklang. Laso amei along KHDS dunmeiphu Chandra Sing Tisso, KHDA tiripi Klemsip Banghini, Rupon Sing Teron lapen Biren Teron atum chetongdunsi penap Therepo achiklo niphai 15 ningkan 2025 arni alir alon kipi pen KHDA ingdeng ingkoi katalonponji aphan pangdakpo. Hamren pen nangkelo abirta Bhaskar Rongpi report, Karbi Anglong News Channel. Media atum aphan, nanglitum aphan ta nangchoro-iklo, nanglitum ta nelitum aphan laso pine penap nelitum Honghari Amei pen nelitum Foundation Day pusi katalonji arni lo. Lasi lake nelitum all Karbi Anglong pen lo. Lasi laso adim along abangke ne nanglitum aphan ta lasi nangchepha to nangchephalo, alamthe abang lapu helo. Nelitum penap ladak adap baji 5 pen nelitum ladak program si dengponji. Labangke Hemphu vojon thom ta nelitum mathaponji. Lapen nelitum la centrally pensi ladak ivipon, amatsi dak aro angkang atum anta nangchetong peji. Lasi laso adim along abangke aningkanvang ta nelitum lasonsi nangtalonvoi. Anpen isi alam abang lapu helo. Nelitum keklem kedam amo abangke lapu helo. Nelitum ahokvek pulote Karbi Honghari pu amatsi la Karbi Honghari atum an abang kachingrumji aphan pusi nelitum kabor-ipon lapen akaprek kaprek adhorom along laso kedam kedo ajoine pen lahui atum aphan kabadha dun mate laso abang protection aphan pusi nelitum abangke laso amei ta keseng pen pining pen ningkan ingkoi lo nelitum laso amei along abang nga aphan keseng pontang, lasi nelitum laso ateng pensi penap laso akam pachunponpo. Kodak adim mane kebi? Adim abangke ladak Hamren la Karbi Lammet Amei mate KCS laso asai hem alongsi pathikponpo. Alhi sarpo, alhi sarpo chephapon ke? Alhi sarpo ne kechephapon abang non ako abangke avelang setame nelitum chephapon abangke ahokvek lo Karbi Lindokpo mate Karbi Recho aphansi kachephapon. Pen alangli nangchetongji pusi ning khelo nelitum. Tuken demo. Karbi Lammet asai hem along itum chingvaipon alamthe ke lahelo, itum 2005 aningkan Karbi Honghari Amei pusi keseng do, pon ma kaprek kaprek akhei atum kaprek kaprek adhorom kachiraiji aphan asong do, si nelitum la Honghari pu adhorom kevangbom, klembom vangbomlo ha phisar phisar angthun penta seta laso adhorom aphan keraikom ba kelang chari aphan isi asong kenangsot pu pensi 2005 aningkan pen Kolonga lo, Krungjeng along pusi mahang petheklo. Vangbom vangbomsi pining an ke ingdeng koi kechok laso Karbi Honghari Amei mahang kethek katalon abang ke dak Hamren Karbi Lammet Amei asai hem alongsi nelitum ahin pen dak pathik ponlo. Si dak kachetongji abang ke nelitum asong ahin pen isi aro rim do, dak Longri Amei pu do, Rongkhang Longri Amei, Chinthong Longri Amei, Amri Longri Amei, lapen Nilip Lumbajong Longri Amei pu do. Labangso along aro rim kadokave 150 bak sose dak aro do nelitum along do, si alangtum aphan anta nelitum pen kachohang kachopha pon do, muthe wan ma kevang nangji abang ke kedam kevang avarsai nelitum ta pi-et un-e jok nangledun et un-e mane seta nelitum pen kachohang pon ateng abang ke dak kekom nai ta ne bang 500 pen bang 1000 angbong chetong nangji pusi nelitum ning kethe do. Karbi Honghari Amei pen si nelitum damtang ta pubom alamthe pi abang lahelo, Karbi Honghari adhorom le ave te Karbi akhei jutang jubat amatsi avedetji. Athe dak ke dhorom along pensi jutang ta kedolo. Athe karkli kaphejo along pute dak ke isi ke dhorom lo seta jutang pu abang ke hadak ke ape ari pindeng sumpot pen chenglok kachingthang kenangsot dokoklo. Lason thaksi adam asar along le pu ta hala ke isi ajutang lo seta adhorom pu abang hadak ta kejutsi abang ke itum vo sangtar lang nangji, Hemphu Vironthom tangho, Hemphu Bidoipet tangho si dak ke Honghari adhorom helo Karbi akhei jutang jubat atiri lo pusi nelitum ahin abang ke athepi ta kepon. Karbi Anglong District Headquarter Diphu rongsopi ahithi lang-a-ok vo-a-ok kejor kebe keche aso Miya Karbi banghini aphan nopak pen thululu. Therepo achiklo niphai 14 arni, pirthe adang angkangpi Holi arni pura ning arong kachepi arni tebon sitame isi ningduk meme lapen phere meme Karbi banghini Diphu rongsopi ahithi along arni kangsam apor ahut banghini KSA along klembangphu atum ok chonam ponjilang pura lang-a-ok pen vo-a-ok kejor a-line ok chonam damlo. Lason apor ahut kopi koson alam pen lone lam chepholok pen mamat inut keche aso Miya akhei abang Karbi banghini aphan ok kangthan anopak pen thululut amatsi areng keso ahir ingtangrak anpinlo. Amatsi hithi along kethekdunlong arvat atum tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital along pondetsi hospital alongsi langpon nangkoklo. Lapuson aghotona Karbi banghini atum aphan ok kejor a-Miya ok kangthan anopak pen thulutlut pu kethekdunlong atum hamphang asong do-an aphan birta pale pen hamphang asong lapen rat det thurjok ok kejor a-line pasamphi danglo. Angton tharle lorlo, lang-a-ok kedo-an lapen vo-ok kedo-an hijik laplo. Varlapsi pasamphi danglo. Lapuson apor ahut KSA asong pen pherangke athengno kaningje pon atengte Miya akhei atum aphan ok pejor longlelo lapen ingkir lappo. La kethuvek a-Miya aphan nep ingnangvek nangji pusi KSA General Secretary George Timung ahin pen ningje pon. ডিফুত কাৰ্বি আংলং যোনটো আজি unfortunate incident হৈছে, আজি নহয়, first time নহয়, আজি আগতো হৈছে। আপোনালোকে জানিব পাৰে যে আমাৰ PDCK leader কংকা তেৰণক ইয়াত মাৰি পেলাইছিলে, ডিফু মাছ বজাৰত। ডিফু মাছ বজাৰত আমাৰ PDCK লিডাৰক কংকা তেৰণ ডাঙৰীয়াক ইয়াত মাৰি পেলাইছিলে। তেতিয়াও আমি এগেইনষ্ট গৈছিলোঁ, ধৰ্ণা কৰিছিলোঁ, তথাপিও প্ৰশাসনে একো ইমান ষ্টেপ লোৱা নাই। আজি ইটো বস্তু ইয়াত ডিফু হ'বলগীয়া যোনটো হৈ গৈছে, আপোনালোকে জানে, ইয়াত হ'বলগীয়া বস্তুটো আগত যদি ভাল ষ্টেপ ল'লেতো আজি নিচিনা এনেকুৱা চিটুৱেশ্যনটো নহ'লেহেঁতেন। কাৰণ আজি ইয়াত ডিফু বজাৰত আমি নামতেহে ডিফু, আমি নামতেহে কাৰ্বি আংলং, আমি নামতেহে ছিক্স শ্বিডিউল, আমি নামতেহে, কি কয় এইটো, ট্ৰাইবেল এৰিয়া নহয়, খিলঞ্জীয়া, কিন্তু নহয়। ইয়াত হ'ল বাৰ বাৰ আমাক এটেক কৰা। খেৰণিতেও বাৰ বাৰ আমাক এটেক কৰিছে আৰু ডিফু বজাৰত আমাক বাৰ বাৰ এটেক কৰিছে। সেইটো বস্তু হ'ল কেলে, আমাক খিলঞ্জীয়াক এটেক কৰিছে। আমাক এইটো বস্তু খালি কাৰ্বিক এটেক কৰা নাই, খালি কাৰ্বি এটেক কৰা নাই, অসমৰ খিলঞ্জীয়াক এটেক কৰিছে এইটো বস্তু। সেইটো কাৰণে মই on behalf of Karbi Student Association, Karbi ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা আমি অনুৰোধ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যোনটো কালপ্ৰিট, এইটো ইয়াক arrest, immediately arrest কৰিব লাগিব, নহ'লে চিটুৱেশ্যন বেলেগ হ'ব। কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা আকৌ চিটুৱেশ্যন বেলেগ হ'ব। আকৌ তাৰ লাইচেন্সটো কেঞ্চেল কৰিব লাগিব। আৰু ডিফু মাছ বজাৰত আপোনালোকে জানে নে নাজানে, ইয়াত একটা চিণ্ডিকেট চলি আছে। সব কাৰ্বি হ'ব এতিয়া। এতিয়া ডবকা পৰা ক'তবা পৰা ইয়াত চিণ্ডিকেট চলি আছে, ক'তবা পৰা চিণ্ডিকেট চলি আছে, সেইটো চিণ্ডিকেটটো বন্ধ কৰিব লাগিব। ইয়াত এতিয়া এটা বস্তু, আমি কোনোবা কমিউনিটি এনেকা এটেক কৰিব, উল্লেখ কৰিব নিবিচাৰোঁ, তথাপিও ইয়াত মিয়া চিণ্ডিকেট চলি আছে। ডিফু বজাৰত মিয়া চিণ্ডিকেট চলি আছে, সেইটো মিয়া চিণ্ডিকেটটো আমি বন্ধ কৰিব লাগিব। এইটো মিয়া চিণ্ডিকেটে আমাক এতিয়া এটেক কৰিছে। আমাৰ লগত, আমাৰ ঘৰতে আহি কিনি, আমাৰ ভাত খাই কিনি আমাকে এটেক কৰিছে। সেইটো বস্তু আমি কেতিয়াও খিলঞ্জীয়া হিচাপে আমি কেতিয়াও সহ্য নকৰোঁ। সেইটো কাৰণে আমি অসমৰ মাননীয় হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাকো আমি এইটো মিয়া বস্তি, ইয়াত মিয়া চিণ্ডিকেট বস্তু ডিফুত যোনটো চলি আছে, সেইটো বন্ধ কৰিব লাগিব। সেইটো কাৰণে আমি on behalf of Karbi Student Association আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, ইমিডিয়েটলি ইয়াৰ মিয়া চিণ্ডিকেট ডিফুত যোনটো চলি আছে, সেইটো বন্ধ কৰিব লাগিব। Thank you. Lapen lapu Diphu Bazar Committee President Bidya Tisso penta sodak pen pherangke athengno ningje ponlo. Karbi atum aphan kethuvek abang aphan nep ingnang longle tik ke indefinite ok kejor atum amia atum aphan ke pejor longlelo. Lapen Karbi akhei aphansi ok pejor longchotpo puta ningjepo. আমি ভাবিব নোৱাৰা ঘটনাটো ইয়াতে ঘটি গ'ল। আমি নিজেও ভাবিব পৰা নাই যে ইয়াত যে এনেকুৱা হ'ব বুলি। এই গতিকে আমি ইয়াত যিটো ঘটনা হৈছে, সেইটো ঘটনা হোৱাৰ কাৰণেতো আমি ইয়াতে এই যিজন মানুহে, এই যিজন শুকুৰ সিঙক যে দাৰ পৰা কাটিছে, তেখেতক এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইয়াত মাছ বজাৰটো বজাৰ কমিটি হৈ ইনডিফিনিট বন্ধ দিছোঁ। আৰু ইয়াত কেইটামান দোকান খোলা থাকিব। আজি যিকেইজন মানে আমাৰ কাৰ্বি দোকানবিলাক আছে, তেওঁলোকক আমি কিবা খুলিব দিছোঁ। বাকী মিয়া বেপাৰীবিলাক খোলা নহ'ব। আৰু তেওঁলোকে নিজে ধৰি লৈ আনিব লাগিব। তেওঁলোকে জানে যিজন মিয়াই দাৰ পৰা কাটিছে, সেই কাটাৰ মানুহজন, সেই বেপাৰীবিলাক জানে, কিন্তু আজি কোৱা নাই সিহঁতে। একজনৰ মাছ বেপাৰীৰ মুখৰ পৰা ওলা নাই। নামটো কোৱা নাই। নামো কোৱা নাই। এতিয়া ইয়াত পুলিচবিলাকে ইনিচিয়েটিভ লৈ আছে, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰবিলাক। আজি ইহঁতে এতিয়া পাণবাৰীতে আছে বোলে তাৰ ঘৰ, গোটেই ফেমিলি, গোটেই পুলিচবিলাক, প্ৰশাসনবিলাক তাতে গ'ল। তেওঁলোকে আমি আজি ৰাতিৰ ভিতৰতে এৰেষ্ট কৰিম বুলি কৈছে। যদি এৰেষ্ট নকৰে, তেতিয়াহ'লে মাছ বজাৰটো তেওঁলোকৰ কাৰণেতো একদম মানে ইনডিফিনিট বন্ধ। আৰু তেখেতৰ মানে যিজন মানে কিবা হৈছে, এই কি কয় এইটো আপোনাৰ শুকুৰ। তেখেত শুকুৰ তেৰাং। দি তেৰাং ব। তেখেতৰ কাৰণে গোটেই মানে যিমানখিনি কিবা হৈছে, ঔষধ পাতিৰ পৰা কিবা আৰম্ভ কৰি কম্পেনচেশ্যন এটাতো দিব লাগিব। তাত কেনেকুৱা অৱস্থা এতিয়া? একদম পুৰা ক্ৰিটিকেলত আছে এতিয়া বৰ্তমান। চিৰিয়াছত আছে। ক'ত মাৰিছে? মূৰত? মূৰত মাৰিছে আৰু এনেকুৱা মাৰিছে য'তে ত'তে, আমি শ্বল্ডাৰত মাৰিছে, ক'ৰবাত মাৰিছে, তেনেকুৱা আমি দেখা নাই। কাৰণ মই গাঁৱৰ পৰা আহি এইফালে গুচি আহিলোঁ। এই গতিকে প্ৰশাসনবিলাক মানে তেখেতক, মানে যিজন মানে দুষ্কৃতিকাৰী, তেখেতক এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইয়াতো মাছ বজাৰটো, নাম পোৱা নাই। আৰু ঘটনাটো কেনেকৈ হৈছে আপুনি গম পায় নেকি? হা? ঘটনাটো কিহৰ কাৰণে হ'ল ঘটনা? সেইটো নাই, সেইটোতো এতিয়া মাছ কিনিবহে আহিছে। যিজন কিবা শুকুৰ সিং, এই শুকুৰ সিংটো মাছ কিনিব আহিছে বোলে। এই মাছ কিনাৰ সময়ত কিবা এটা হৈছে নেকি, আমি দাম দৰৰ কথাও হ'ব পাৰে, কিন্তু আমি এইটো গম পোৱা নাই। সেই গতিকে আৰু অহাকালি এদিনটো আমি কিবা বন্ধ, মানে, ডিফু বজাৰটো বন্ধ হ'ব, মাছ বজাৰটো। কিন্তু তে কিবা যিজন দুষ্কৃতিকাৰী এৰেষ্ট নকৰালৈকে আমি ইনডিফিনিট বন্ধ থাকিব সেইটো। গোটেই বজাৰটো বন্ধ থাকিব নেকি? অ, অহাকালি গোটেই বজাৰ বন্ধ থাকিব। তাত কোনো দোকান খোলা? অ, নাই, নাই, নহ'ব, কোনো দোকান খোলা নহ'ব। গাড়ী ঘোঁৰা? অ, গাড়ী ঘোঁৰা চলিব, মেডিকেল, ফাৰ্মাচী খুলিব, কিন্তু মাছৰ বজাৰটো নিনিয়ে? অ, মাছৰ বজাৰটো এই কিবা, মই যিজন মানে দুষ্কৃতিকাৰী এৰেষ্ট নকৰালৈকেতো উপায় নাই আৰু, এইটো খোলা নহ'ব আৰু। এনেকুৱাই থাকিব আমাৰ বজাৰ কমিটিৰ ফালৰ পৰা। বন্ধ থাকিব আৰু। হা? মুছলিম বেপাৰীৰ কাৰণে বন্ধ। অ, মুছলিম বেপাৰীবিলাকৰ কাৰণে বন্ধ থাকিব আৰু। বজাৰটো এদিনীয়া নে? অ, অহাকালি এদিনটো আমি পূৰা বন্ধ হিচাপে ঘোষণা কৰিলোঁ। আমি এই KSA president আছে, KSA প্ৰেচিডেণ্টৰ লগত আলোচনা কৰিলোঁ। কৰা। মাছৰ যে কিবাৰ দোকানবিলাকতো ইনডিফিনিট। মেডিকেল চব অপেন হ'ব, মেডিকেল কিবা অপেন হ'ব, মানে বাকী চব ঠিকে আছে। Tongsekot pen Karbi Anglong District Administration DC ta lapuson akhotona thedung abirta kelong pen tongsekot pen adim aklong nangpaledunsi situation kapangsamji aphan lamthe thanponlo. Lapen DC Sangpi Nirola Phangchopi pen pherangke athengno lamthe kethanpon Karbi Anglong SP aphan hukum tho-etlo. Labangso Karbi aphan nopak pen kethuvek abangphu aphan police atum penep ponvekpo pusi lamchak chechakpo. News report, Karbi Anglong News Channel. আজি ডিফু টাউনৰ মাজ মজিয়াতে এৰাউণ্ড 7:45 এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা ঘটি হৈছে। এইটো আমি strongly district administration তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু আনআইডেণ্টিফাইড এজন মানুহে আহি পেলাই এজন আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, এটা হেৰি, এজন ল'ৰাক মানে আঘাত কৰিছে, দাৰে আঘাত কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। কিন্তু এতিয়াও মানে কালপ্ৰিটজন এতিয়া পলাতক অৱস্থাত। অলৰেডি আমাৰ superintendent of police Karbi Anglong তেখেতক অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি কালপ্ৰিটজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এজ পাৰ ল' তেখেতক মানে আমি একশ্যন ল'ম বুলিকে আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলোঁ। আৰু যিটো পৰিস্থিতি, এইটো লৈ কি আপিল কৰিব তাৰমানে? যিটো এটা situation। আৰু at the same time, বৰ্তমান যি পৰিস্থিতি ডিফু টাউনত চলি আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখক আৰু আপোনালোকক এচুৰেঞ্চ দিছোঁ যে আমি কালপ্ৰিটজনক বিচাৰি উলিয়াম আৰু আমি শীঘ্ৰেই তেখেতক মানে আইনভাৱে যিখিনি একশ্যন ল'ব লাগে আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.